Hey, uyayipompa. Wena uphi? Vuka man. Uphi wena? Uphi? Vuka uphi? Kutheni ngade yasanyaka? Hayi, kwenzeke ntoni mntwana wam wanje ebusweni? Uxolo, yini bawo, uxolo ntombazana. Ngensi ntombi, uxolo sisi. Uxolo, nyamezela sithandwa sam, nyamezela. Kwenzeke ntoni mntwana wam? Uxolo ntombazana. Hlala phantsi mntwana wam. Khawutsho ke ntombazana, kwenzeke ntoni sisi? Uxolo kaloku mntanam, khawundichazele sithandwa sam. Uthi kwenzeke ntoni ntombazana? Sasana ngomunye utata efuna usiduda nala misafika xa sakwazi ukhumbula ekhaya. Amadoda amabini? Aphi ngoku loo madoda? Wena uhambile, shilo omnye naye ndimshiyile naye nepha. Uphi ke ngoku umntwana wam ubhuti wakho? Andimazi, wahamba andimazi nakuba isithandwa sodwa phayekaya. Ngokucacileyo laa mama wamthatha. Hayi, khululeka mntwana wam. Ngokuqinisekileyo siza kumfumana ubhuti wakho. Ndiyacela mama, ndicela ukholisa yena. Kulungile mntwana wam, kulungile. Uvela phi soqhanga sogijima Mfondini, uyabhetha. Omnye umntana uzabonakala ngathi utsomile. Omnye ubalekile konje. Ubaleka njani besimkhulekile? Andazi nombelele mfondini. Ndithe ndithi ndiyaphaphama ndiphaphama sebalekile. Elangeni ityala endlini. Senze njani? Masifunele obalekileyo ngoba uzocula mfethu. Silindeni pho. Masango. Ngathi khona into khona. Amafesi ifuna kwapha kuyo le. Asibe njani? Yabona Susan ngalento. Susan lentsha. kodwa ubaba akhaliphile yena. Utata akhaliphile uthitheni? Uyazisela tata singamaziwe la ekhaya. Qonqo. Master. Yebo. Ngicela ungivulele manje ngoba umpiya ndisikhohle lapha ngiphakathi please. Okay. Kazi uvelaphi? Kuni namaphoyisa ekufuna. Amaphoyisa? Wasafika kodwa
Yes. Kwaphela ngam. Khawuthi ke ndiya. Yho, isubile. Kwenzana nto. Uthi apha ndifika amapolisa for 3 times. Ebomfuni. Kodwa ucingela lokuthi sishintshe imithetho esiyilawo. Ubuhlala. Imali ngokuthi uzumisa njani? Ndicinga uyozinikela mna mfundo yamthini. Yazi ngicingale mina ngoba uzibaleke uhlala kule ndawo apho ungazibasha khona. Angeke mfundo mna yemapoliseni. Ntongathi uzibhotshele nje. Iyasebenza le nto yakho ufuna kubotshwe ba? Xolo mhlaba. Xolo mhlaba. Ngempini ubhatala indlela ngiphethe ngayo. Indlela ngiphathe ngayo. Ngiyaqonda mani irongo. Yabona kusukela namhlanje ihlo. Uzohlala nawe apha kwami. Sonakekela ngempini benexhala. Mtshana! Utheni? Utheni? Thetha, mtshana wam. Mtshana wam. Ndibona lo bhuti lo onempandla egqitha casuke endibulisa. Yho. Ngena. Ubhuti wakho akekho mtshana wam. Ufumene umsebenzi. Phaya eMpuma Koloni. Simazi uba uyawubuya nini umlungu wakho uyamkhulula. Ngoku ndim ozoshiyeka nani, ndim ozohlala nani ndinibone uba niyatya. Nenza njani? Nike nale nto hamba nilala ezitratweni nibambe inkunzi ningena kuyo yonke le nento zenzeka ngenxa yenu nangenxa yakamama wenu. Usisi wayengafuni abantwana bakhe balawulwe bakhuzwe ngoba babesazi ukuthi umzali, nanisazi ukuthi umzali ngumama wenu kuphela. Kanti wonke umntu omdala kuni ngunozala uyanizala. Imbeko zanganinike. Kungako kunje. Solungisa loo nto. And niphatheke. Uba ngaba niphatheki nemvubu ikhona. Imvubu izawukhala. Ndizawuyikhalisa imvubu uba ngaba indlebe azimameli. Akho social worker uzawungena apha, izinja zikhona. Yojo, ezi ndimbonile le tata wandibulisa nkqondo ezimbaleka kuni. Umbone pha botshwanga na? Hayibo, mtshana wam, umbone phi? Mhlawumbi bokukwakhe pha. Ungandibonisa? Malume ngakubonisa. Hayi ke, eli lixesha lokuthi sizibambele. Abakantsasana bohlulekile, ixesha lempi nempixano eli. Kuthi sizibambeleni madoda. Khulula i-uniform sihambe siye.
Hey, ume apha. Ayikho into imele phandle Sidudla mntana wam. Ngena endlini. Ayikho nje tututu into imele phandle. Hey, kodwa Sidudla mntana wam, uyandihlukumeza. Yintoni mntana wam endingakwenzeli yona apha endlini? Yintoni mntana mkhawundixelele? Sidudla uyaxolisa. Uyaxolisa Sidudla. Namhlanje uyandimosha, uphinde uxolise. Ngomso wenza kwalanto inye elaphutha ubulenzile, uphinde kwakho uxolise. Uyibonile into yenzileyo? Uthathe abantwana bakaMasibongile, wabafundisa yonke le mikhuba yakho uyenzayo. Naku ke malume. Oh, kulapha. Kula. Molweni. Oh! Knock knock. Kongo. Ngalo sisi. Yaphila. Ipindoda yakho. Ipindoda yakho lephela kulandlu. Hayi babuthi. Nani into nje? Oh, bona. Nakuleza malume Hey, phuma ndoda siyakuwa, phuma. Yabaleka malume yabaleka. Malume nangu ngakabaleka. Yazi umtshana kufuneka simfunele abantu bazomnceda kule nto eniveleleyo. Ndifuna le nto man, ndifuna le nto abantu bazomlungisa le nto ye-cancer. Hayi malume ikhansi yabulala nje. Ndifuna abantu abancedayo mna ufike bembiza umntana bathethe naye. Hayi cancelling. Yo loo nto man. Yo. Bhuti abantu kungcono uvele uzinikele because uzofa. Hayi kodwa Masithando ngendizisetsheleni. Awuphephanga njena lapha. Nxa nawe futhi Masithando kohlukana neendaba zami, nawe neendaba zakho mos. Uthi futhi kubani? Hayi man, Uthi futhi kubani? sekutheni ngoku umuntu wantingelo nazimpukane zabafazi. Kubani impukani? Kubani uthi kumnona? Kungcono kwana undihambele kwalapha kwam. Because kungcono undihambele uvele uhambe nje uyerenta komnye umuzi. Hayi kungcono emthethweni kaloku ngeke uvele usuke ungixotshe nje kanjalo. Muphi umthetho? Wona lokufunayo ngoku. Hayi ndithule ke. So guys, I've decided to go to Spuma office today, to the slab and take you out in nature to see how beautiful it is as you are, of course. So uyaqaphela ukuthi khona amanzi omfula njengoba ukuthi isantya sawo singakanani ampela phezulu, and then kukhona amanzi edamu which they kind of slow and ame phansi endaweni. But ngicela ukwazi ukuqala ukuthi wena ungakhetha awaphi amanzi khona wedamu nawo omfula. Mina ngakhetha amanzi edamu.
Surely nje bukhetha kanjalo njengoba izingane mhlawumbe wangicacisela ukuthi why uchoose awedama amanzi. Yabona amanzi edamu njengokusho nawe ukuthi ahlezi emile. Njengomndeni wami nawo uhlezi ungisapota bewuhlezi nami. So yeah, wona ngokufanisa namanzi edamu. Then abangani bona bayafika bese bayahamba. Wona ngokufanisa namanzi emfuleni. Awathi ulwazi manje uthini. Okusho ukuthi yazi imfuyo ifana nabantu abaze nempilo ekhawulezayo since bona sifundiswa abo-check always. So khona abantu empilweni esibakhona abangani bafike nempilo esheshayo. To the point ukuthi sodamage yona ekugqibeleni yabo. Only to find out later on ulimele baze abantu abakuphisa ntoni impilo past. So it is good ukuthi ukhethe idamu abantu abazostika nawe through thick and thin empilweni. Because uyadinga zabakulahle ngoba ukuthi udlula umuntu nabo bantu. So bengifuna ukusho nkosazana ukuthi sona namhlanje nje ithi ukuthi abangani bakusile impilo fast ungagaxeli yabo because bazokushiya udamejekile bese ushiye ulimala yabo. So nje hlala nje kumuntu ngomqondo ukuthi babela abantu abazokuphilisa abankixisha bangakushiyi xa uthe inzima. So bani sana khetha abantu abangani bezolahleka. Sisana. Ayi wena kumele ubuyele esikoleni sokuqavile ngisaqavile. Kakhulu. We, nangusidudla. Bathong. Hayibo. Imani. Bathong. Hayibo. Yo.